Hola a todos, aquí les comparto los spoilers del capítulo número 7 de Un Night 3 de 4 Kim cortó la llamada a pesar de que solo tuvieron una pequeña charla. Entonces Kamol volvió a llamar al número de com Sí, señor, la voz de com respondió a la llamada. Y Kim, Kamol preguntó inmediatamente por Kim. Con Kim ya subido a su habitación, parecía muy enojado, Kong le informó a su jefe. El rostro de Kamol se suavizó un poco. Debe estar muy enojado conmigo, respondió Kamol. Probablemente, aunque sobre eso, Kim le preguntó a Love sobre cuándo iba a volver a casa y cuando él le dijo que no volvería a casa, él se enojó más, como le informó lo que Love le había dicho. Bueno, de todos modos, nos encargaremos de él mañana, respondió Camol. Oh, cómo no sabes que te extraño, no sabes cuánto quiero abrazarte Kim, se dijo Kamol en la soledad de su oficina. ¿Kum Kim tiene sus cosas listas? Preguntó a Com durante las primeras horas de la mañana del día siguiente. P. creo que Kung King ha estado enojado con Kung Kamol, susurró Lop a su lado. Una fuerte palmada en la cabeza de Lop se escuchó. Kung dio la orden de que los otros subordinados cuidaran bien de Kim y los llevaran al lugar. Luego de subir al auto, Kim se sentó en silencio, sin hablar ni preguntar nada a los subordinados de Kamol en absoluto. En el camino, el auto solo se detuvo para ir al baño, por lo que pronto llegaron al muelle que los cruzara Kung Chang. Al principio, Kim iba a entregar a Kim hasta el recibidor del hotel, pero Kim se negó y dijo que podría cruzar solo sin que los demás subordinados lo acompañen. Así que Kim llevó su equipaje al bote. Cuando el barco llegó al puerto, Kim inmediatamente fue a buscar el hotel donde se hospedaba a Day. Cuando llegó al hotel, Kim llamó a su amigo. ¿Qué pasa? Day respondió la llamada. Llegué al hotel. ¿Dónde estás? preguntó Kim. Ya llegaste, le preguntó Day. Kum Kamol ha hecho que sus subordinados me traigan desde temprano en la mañana, respondió Kim mirando a su alrededor con curiosidad. Mm, no soy en el hotel ahora mismo, puedes caminar hasta el vestíbulo y decir tu nombre y el mío, te dejé la tarjeta de acceso dijo Day de nuevo. Entonces, ¿dónde estás? preguntó Kim, lleva a Brink y a su sobrino a bucear, tal vez tengas un poco de sueño, descansa primero, por la noche te llevaré a comer dijo Day en voz baja. El teléfono sonó, entonces Kim se acercó a recogerlo, se quedó en silencio cuando vio que el que llamaba era Kamol. Silenció el teléfono y lo arrojó en una bolsa de tela antes de colapsar en su cama exhausto del viaje. Kim se despertó alrededor de las 4 pm y tenía hambre, pero estaba decidido a esperarse para comer con Dake Brick, así que se levantó y se dio una ducha para cambiarse de ropa. Al terminar tomó el teléfono y descubrió que Kamol había realizado decenas de llamadas, pero Kim no quiso devolverlas. Estaba preocupado por él. El resentimiento era más fuerte. Kim escuchó la puerta abrirse, así que caminó para salir del dormitorio. Descubrió que Day y Brink habían vuelto. Day sostenía un niño que dormía en su pecho, pero Kim no pudo ver si era un niño o una niña. Hola Piquín. Brink quitó la mano a modo de saludo y Kim sonrió. ¿De quién es ese niño? preguntó Kim, señalando a Day que sostenía el niño. Él es Salmon, lo llevamos de viaje. Brink ve a tomar una ducha antes de que nos vayamos. Llevaremos a Kim a cenar, dijo Day a la otra persona. Ya terminé de ducharme, dijo Kim. Bueno, entonces espéranos un minuto, dijo Day de nuevo, antes de entrar en el dormitorio. Así que Kim fue a sentarse a la sala, encendió la televisión y esperó. Después de un rato, Day salió con el niño que solo vio una vez. Esta vez el rostro brillante con mejillas del pequeño frente a él, hicieron que Kim no pudiera evitar sonreír. Oye, es lindo, saludó Kim con sentimientos genuinos. Salmon, este es mi amigo, su nombre es P. Kim. Day le presentó a Salmon a Kim. Vamos a comer, dijo Day antes de llevarlos al auto. Brick y Salmon se sentaron juntos en el asiento delantero con Day y Kim estaba sentado en el asiento trasero. ¿Vine a arruinar sus planes familiares? preguntó Kim con los ojos muy abiertos. No quería hacer una carga para nadie. No es un problema, Pekin, respondió Brick. Poco después llegaron al restaurante. Day, Brick y Salmon se sentaron en el mismo lado de la mesa y Kim se sentó solo en el lado contrario. Day ordenó comida para todos.